Сергей Потапов стан операторӗ вара Раҫҫей тава тивӗҫлӗ машиностроителӗ ята тивӗҫнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ унпа ӗҫ вырӑнӗнче тӗл пулчӗ. Малтанах эп учеником токаря вырнаҫса ӗнтӗ ку завода. Кайран пӗччен ӗҫлеме пуҫласа 2011 ҫулта ҫак ҫӗнӗ станоксем килчӗҫ пирӗн завода, пирӗн цеха. Ну, эп хама тӗрӗслесе пӑхас терӗм, пултарайрап-и тесе. 20 ҫул ытла заводра вӑй хураканскере ҫӗнӗ техника ҫӑмӑллӑнах парӑннӑ. Компьютера тӗрӗс хушу парса пӑхса тӑмалла ҫеҫ, тет вӑл. Анчах ку, паллах, хӑйӗн ӗҫне вӑл тӗплӗ пӗлсе ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Унӑн ҫитӗнӗвӗсене вара тӗрлӗ наградӑсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Республикин промышленноҫ тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ вӑл, завод ветеранӗ. Нумаях пулмасть вара Раҫҫей шайӗнче те палӑрнӑ, тава тивӗҫлӗ машиностроитель пулса тӑнӑ. Хыпара пӗлсен, конечно, тӗлӗнсе хытса карӑм теемелле. Пӗртте кӗтмен ҫтем пулчӗ вӑл мана. Ну, эп, конечно, питӗ савӑнатӑп ку наградӑна тивӗҫлӗ пулнӑшӑн. Анчах Сергей Потаповшӑн ку нимӗн те улӑштармасть. Ҫавӑн пекех кашни кун завода утать вӑл, тӑвансем пекех ҫывӑхланнӑ ӗҫтешӗсене сывлӑх суннӑ хыҫҫӑн хӑйӗн станӗ умне тӑрать. Хӑйӗн вырӑнне ӑста токарь хӑварма ӗмӗтленет вӑл, унсӑрӑн тивӗҫлӗ канӑва каймастӑп тет тава тивӗҫлӗ машиностроитель. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Игорь Зверев.